Mov dub na, mov nplej dub, mov nplej dub, mov nplej nplaum tshiab na. Tam sim muab mov dub zam rau na. Zoo nkauj kawg, tab tom qab na. Qab dhau loj txog tso. Muaj thiab qab kawg na. Ntsis peb yuav muab ntsis kua txob ntsis qaub noj na. Hnub no peb yuav tuav qaub noj na. Peb tuav qaub thiab peb ua mov nplaum dub thiab peb mus ci nqaij thiab os. Peb yuav coj los noj rau nej saib na. Hais rau nej cov es ho nyob rau teb chaws Amelikas no, peb ua no ces ua rau hauv lub teb chaws saib los saib os. Cov tseeb ces tshuav cov neej tsa li cov nkauj nyuam nyob rau nplog teb es lawv tsis pom peb ces no peb ua mus rau lawv saib thiab os. Nej leej twg ho xav saib los ho pab peb saib na, es pab tsa tus ntiv tes rau peb thiab na. Es kom peb pab share share peb thiab os. What are we doing today? We are cooking pork chops. We're grilling out, aren't we? Yep, we're grilling. You know what we're cooking? And pork chops. Pork chops. And onion. And onion. Ci tau cov nqaij npua siav lawm na. Koj puas tau noj ib daim na? Kuv noj na. Sim sob pab saib seb puas qab. Qab kawg. No, go on the sofa. Txhua yam qab ces nyob hauv no tag na. Qab kawg. Kua mas dub nciab xwb, qab xwb. Tiag, dau poob poob thiab os. Peb noj yam thob, thaj kaum. Nyob zoo sawv ntxov rau peb cov kwv tij kwv tij neej tsa thoob plaws rau lub qab ntuj no. Zoo ntawd hais rau kuv dab laug thiab niam dab laug rau cov me tub me nyuam thiab cov nkauj muam nraug nus cov kwv tij nyob rau teb chaws Nplog. Ntawm no kuv yog Tooj Pov thiab niam Tooj Pov wb nyob rau teb chaws Amelikas xeev North Carolina lub nroog Wilmington. Tag kis no hnub no yog hnub vas thij 20 lub 2 hlis ntuj 2021. Tag kis no cov poj niam me nyuam lawv sawv los ua tau ib qho tshais peb noj no. Kuv los hais ob peb lo lus muab thaij nim no wb los laus lawm thiab muab thaij ib qho tso tseg rau ntawd. Nyob nyob tej me tub me nyuam tom ntej no mus lawv ho tau saib dab muag los yog nej tus twg kwv tij neej tsa sawv daws cov nyob rau teb chaws Amelikas no tus twg ho saib pom los cov tsis paub kuv mas tej zaum tsis paub, tab sis cov paub los kuv paub tej phauj mus yij yuav laus. Kuv yog Tooj Pov Yaj, kuv txiv hu ua Ntsuab Toog, kuv yog cov Hmoob yaj thaum nyob puag pheej no na, es kuv niam kuv txiv twb tuag tas lawm ces tam sim no tshuav peb cov me tub me nyuam, peb cov me tub me nyuam. Ces tam sim no kuv twb laus laus, kuv yuav muaj 70 xyoo na, lub 5 hlis 2021 vas thib 1 no thiab ces kuv muaj 70 xyoo lawm. Es kuv lam muab thaij me me rau saib ua dab muag, nej tus twg saib pom los txhob xav li cas hais lus paj pawg me ntsis. Qhov no kuv hais me ntsis rau dab laug thiab niam dab laug, rau cov me nyuam thiab cov kwv cov tij muam phauj yawg laus nyob tom qab, nej tus twg saib pom no los ho zoo saib li cas ho saib, tsis zoo saib los sawv daws txhob xav li cas. Tsuas hais ob peb los li no rau dab laug nej sawv daws, peb ua ib pluag tshais noj los nyob deb deb, peb noj tseg nej, nej sawv daws yuav tsis tau noj na, es txawm ho tsis tau nrog peb noj los nej ho saib YouTube es peb noj, es lam muab thaij ua ib qho video me me li no rau sawv daws xwb. Yog yuav hais ces yeej yuav ntau ntau na, kuv lub neej kuv muaj yim tus me nyuam, ob tug tub rau tus ntxhais, ces kuv twb muaj xeeb ntxwv yog 22 leeg lawm. Es kuv muab tham tham qhia no rau nej, lub teb lub chaw tsis zoo, tsis choj yeej. Peb tawg teb tawg chaw, kuv tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, kuv tuaj txog rau teb chaws Amelikas no, kuv tuaj nyob tau 30 xyoos rau teb chaws Amelikas no. Es kuv tsuas hais qhia rau nej li no xwb, dhau no muaj muaj kab mob es kuv cov me nyuam tuaj tsis txhij tsis txhua no es tsuas yog peb ib co yuav noj no ces peb thiaj lam ua me ntsis tshais no noj xwb. Yog hais tias uas kab mob no ho dhau me ntsis lawm no ces kuv mam li ua ib pluag noj, kuv mam caw tej me tub me nyuam tuaj rau nej sawv daws saib sawv daws pom, es kom nej sawv daws paub. Kuv tus ntxhais hlob twb muaj 42 xyoos yuav txiv nyob qaum teb tsis tuaj na, ces ntawm no kuv cov me nyuam tuaj tsis tas, tsuas tuaj muaj peb plaub tug lawv tsis kam thaij no thiab ces kuv tsis thaij thiab. Los sawv daws txhob xav li cas na. Ib pliag no tus nyab mam muab thaij ib tug rau ib tug rau sawv daws saib los sawv daws mam ho saib pom li cas los tseev li ntawd na. Es lus ces kuv tsuas hais li ntawd xwb. Los lam nej noj. Peb ua cw peb tuav qaub. Peb muaj zaub ntxuag, ces peb muaj mov nplaum dub na, mov nplaum dub ntxuag qaub. Cov no yog ib co qab tshaj plaws li na. Tus no yog tiaj na, dab laug na, thiab niam dab laug na. Tag nrho nej cov me nyuam nyob tom qab nej saib. Tus no yog tus me nyuam ntxhais thib peb na. Tus no yog tus thib plaub os. Tus no hu Me Mos na. Tus no yog wb tus nkauj sua, tus ntxhais nkauj ntxawm na. Tus no yog kuv tus ntxhais ntxawm tus me ab na. Nws hu ua Yus Lis Me no na. Tus me ntxhais ntxawm ces mus yug peb tug me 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 zoo li no na. Tus no yog kuv tus me mos tus me tub na. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 6 xyoo no na. Noj kom txhij noj kom txhua na, zaum no noj kom qab qab rau lawv saib ntag, phauj Nus thiab yij Laug Nus thiab me nyab Kub, me Kub lawv cov nyob tom qab na. Kuv tus txiv ntxawm Pov thiab ntxawm Pov na, nej cov me nyuam nyob tom qab, tag nrho nej cov nyob tom qab nej saib pom ces hnub no peb tuav qaub thiab peb ua cw noj li no na. Kuv tus tub thiab kuv tus nyab nkawd na. Ob tug no tab tom muaj 28 xyoo ne, puas tau muaj ne? 28 yom. Qhov no yog qhov dib iab no, koj sim noj ib daim saib me tub. Lawv noj twb qab tsawv ne. Ntsia thaub thaib noj zoo nkaus hab luaj cas yus noj. Noj dib iab noj zaub ntxuag na. Tab sis thaub thaib noj hab. Pom qab. Iab yog. Thaum tag mas no tej loj mov nplaum. Noj cov kua txob mas ntsw mas. Cia lawv noj qab ces yus los ua yus noj na has ho tsis qab. Noj cov kua txob. Hnub uas cog peb cov kav ywm cov elephant ear na, koj mam coj tev cov mam ntsw qub noj mus thiaj qab na. Ib co taum hmo es kuv saib thaub thaib noj, peb Hmoob hu ua taum kab ntsig no. Wb tsis noj thaum lub caij uas nej tsis paub mus nyob Nplog teb mas nej cov me nyuam hlob mas koj tsis paub mas tsis muaj dab tsi noj mas mus tua lawv tej tus me nyuam noog luaj qhov no xwb. Coj los mas lab thiab ntxoov nruas thiab no. Kuv muab zom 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 mas ncauj ces ua mos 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 ces mas muab mov ntsw. Cov kua txob no mas yog cov kua txob qab tshaj plaws na. Koj muab ci tus pas koj muab pleev xauj ntau ntau rau ces kom daw ntsev tsawv ces koj mam li coj los xau mos mos ces koj mov los ib qho rau noj, muab ib qho rau noj. Txiv neej Suav nrog. Qab thiab tab sis mas vim tsis muaj kev khwv nyiaj ces koj khwv tsis tau nyiaj mus yuav tej khoom no los noj. Nyob li lawv muaj nyiaj los lawv tsis noj ntau, lawv yeej noj. Vim no khoom noj los mus rau kuj los mus rau tej khaub ncaws no tej ntau. Teb chaws no mas Vias Cas tej ntawd mas koj neeg saib lawv thaij YouTube Vias Cas thiab npau roj tej no tej khoom no yeej ntau kawg tab sis mas yus tsis muaj nyiaj yus khwv tsis tau nyiaj, yus yuav tsis tau los noj, yuav tau me me. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau hnub peb ua yam no peb mam li rov qab thaij nej saib dua na. Hnub no peb txawm ho noj tau qab tau tsuag li cas los sawv daws txhob xav li cas na. Pab tsa tsa taub teg thiab share rau peb thiab na mog. Ua tsaug.